Чӑваш Енри пахчаҫӑ космонавтсен отрядне халалланӑ аллейӑсем кашни регионта уҫас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе вунӑ ҫул ытла тытса пырать вӑл. Республикӑри пахчаҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Юрий Соколов Шупашкар районӗнче уҫӑ тӳпе айӗнчи музей та йӗркелесе янӑ. Унта тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ паттӑрсем хӑнара пӗрре мар пулса курнӑ, хӑйсен ячӗпе йывӑҫ-тӗм лартса хӑварнӑ. Тӗлӗнтермӗш садра манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова пулса курчӗ. Приветствую. Ой, здравствуйте вам. Ҫапла республикӑри пахчаҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Юрий Соколов пӗр чӑрмавсӑрах космонавтсем патне шӑнкӑравлама пултарать. Хальхинче ҫыхӑнура Раҫҫей Геройӗ Олег Артемьев пулчӗ. Вӑл виҫӗ хут тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Ӑна Шупашкар районӗнчи космоса парӑнтаракансен сайтӗнче пӗрремӗш йывӑҫ лартма шаннӑ. Тепӗр паттӑр Антон Шкаплеров вара ракета пайӗпе тивӗҫтернӗ. Уншӑн коллекционерсем пахчаҫӑна 7 миллион тенкӗ сӗннӗ. Анчах та Юрий Соколов парнене улӑштарма килӗшмен. Унӑн хакӗ ҫук, тет вӑл. Музейра тӗлӗнтермӗш экспонат чӑнах та чылай. Хӑшӗ-пӗри тӗнче уҫлӑхӗнче те пулса курнӑ. Юрий Соколов хӑй те космоса чылай япала ӑсатнӑ. Вӑл шутра ҫак ялавсене те. Вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗклеме Крикакасы шкулне ҫӳрекенсене шаннӑ. Юрий Соколов космонавтсемпе вунӑ ҫул ытла каялла туслашнӑ. Шӑпах ҫав вӑхӑтра вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракансене халалланӑ аллейӑсем ҫӗршывӗпех пуҫарма пикеннӗ. Халӗ 48 регионта йывӑҫсем ешереҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа вӑл Сӗнтӗрвӑррин мухтавлӑ ывӑлне, виҫҫӗмӗш космонавта халалланӑ. Андриян Николаев пирки чылай ҫӗрте пӗлменни пӑшӑрхантарнӑ ӑна. Шупашкар районӗнчи сада та мухтавлӑ ентеше сума суса йӗркеленӗ. Андриян Григорьевич Николаевӑн пиллӗкмӗш сентябрьте день рожденийччӗ, 2019 ҫулта 5 сентябре вара ӑна туса пӗтертӗм те уҫмалла тесе ҫавӑнпа точь-точь ҫав числана валли уҫрӑм. Вара е Герой России килчӗҫ, халӑх нумай пуҫтарӑнчӗ, школьниксем, мӗнсем, ветерансем. Вара питӗ пысӑк мероприяти пулчӗ. И ун чухне вара савӑнтӑм. Тӗлӗнтермӗш садра пурӗ сакӑр космонавт пулса курнӑ. Андриян Николаевӑн хӗрӗпе мӑшӑрӗ те пӗлеҫҫӗ ку пахча пирки. Хальлӗхе Валентина Терешкова ку еннелле ҫитеймен-ха. Ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗш хӗрарӑм-космонавт музея хӑй алӑ пуснӑ кӗреҫене парнеленӗ. Инҫетри хӑнасене кӗтсе илме Юрий Соколов яланах хатӗр. Кунта пирӗн инҫе мар вертолетная площадка. Ман Мускавран килеҫҫӗ вӗҫе самолет, мӗн, вертолетпа. Лартаҫҫӗ те, пӑртак прогуляются пӗр пилӗк-ултӑ сехетте и спокойно вӗҫсе каҫҫӗ. Халӗ Мускаври Кремль Юрий Соколова саккас панӑ. Панулми хунавӗсем ҫитӗнтерме ыйтнӑ. Сӑмах май, космоса парӑнтаракансен садӗнче ӳстернӗ кедра ҫӗршыв президенчӗ те лартнӑ пулнӑ. Ман кунта ӳснӗ кедра Владимир Владимировичпа Валентина Терешкова Саратовра лартрӗҫ. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнтӑм. Чӑваш халӑхӗн йывӑҫне кедрне лартни вӑл питӗ сумлӑ япала тесе шутларӑм. Тата тепӗр сумлӑ ӗҫ пуҫарнӑ хастар. Юрий Соколов палӑксем ӑсталаса ытти регионсене парнелет. Ҫакна тӗслӗхрен космонавтсен пӗрремӗш отрядне халалланӑ. Вӗсем пирки пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те пӗлччӗр тет вӑл. Унсӑр пуҫне чиркӳсене тирпей-илем кӗртес ӗҫе те хутшӑнать. Моргаушский района Александр Невскин памятникне подарить турӑм. Иконнипе пӗрлех пилӗк метрлӑ памятник открытие пулчӗ те пӗлтӗр сакӑр ҫул пулчӗ. Унта подарок патӑм. Потом Уралта Юрий Гагарин банде вот Смоленской области памятник тоже подарить турӑм. Монастырьте ӗҫлекенсем парӑмра юлман. Сад ҫӗрӗнче часовня хӑпартма авалхи кирпӗчпе тивӗҫтернӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе Юрий Соколов кӑҫал пуҫӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра ракета та вырнаҫтарасшӑн. Тӑкаксене пӗтӗмпех хӑй ҫине илет. Тӗлӗнтермӗш сада килсе курас текенсемшӗн алӑк яланах уҫӑ. Юрий Соколов пахча картине хупӑ тӑратма хӑнӑхман. Тӗплӗнрех ҫак хастар пирки паттӑрсем пирӗн хушӑра кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Сӑмах май, ку проект кӑҫал вӗҫленет. Программӑна пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче тупма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.